Manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Hello po, kaya kayong kakalugurang makayantabi, kening paborito yung healing program, King Lagyo ng Jesus, kening Archdiocese of San Fernando Radio Station, ng DWBL 91.9 Bright FM. Pasibay tamo pong may pagkwentuhan kaniting kabenyan at minsan pa pong adwan ng ingrasang pakayap ng Diyos. Ako po yung kaya kayong talasuy, Brother Jeffrey M. Gomez. At maya pa bengi po kaya kongan at minsan pa po abi-abeta na namang may pagkwentuhan kaniting biyernes ning kabengyan at manano sanang manigobrayang parating ba na spiritu banting upayang may bulalaging kaya panat kayo payan ng Diyos at itamo man magitang kasangkapan ban kanita apakit tamo ing malasakit at maging dalan tiban kanita maging mabiya itang lugoda papasyag ng Diyos kaya katamo migit lalo na karing masakit at ang tibunding magkakasakit king biye. At ini po yamong Ronnie, dikaw, inkura para ko ng parokya ng San Matias Apostol, San Matias, Santo Tomas Pampanga, ting kakaluguran yung manalangin para king kapaldananda ring masakit. Kumusta na among? Ay ne, mapagal. Wapin. Linagani. Kaibat na ning misang 6:15 para king solemnidad ning Sagradong Puso ng Jesus. Atin kong atlong schedule 3 batches sa kumpil. Ikaw na. King San Simon, kang among reklusong. Shout out ka rin ng kayang kayabe king kumbinto at king parokya. At nandin meging masalese ing nakasolem. Ang yampang medyo mapali malisangan kasi ing pisamban na tinasde. Apo. So retang awang na ning pisamban halos mepit nala. So bala mo mas may karagdag kang lisangan itang mepit nala ring awang. At siguro rin talagang malisangan. Pero may yama ko, dito tatlong batches, 10 o'clock, 1 o'clock at 3 p.m. Tahimik na rin anak, pati na rin makatwa. Actually rin pengari, chula kitang peka center. Okay. Karin lamiti puntipon kasi rin anak ang puntegawan, ilamong makalabking pisamban, ilang ating nanita, ekman, anong house kanito? Name tag. Naman name tag. At ilang bala mong ribbon ding ninong, ilamong pwedeng dungog. Apo. At babiya ko maya po sa among reklusong at yung kayang katikis sa parokya ating PPC ang pong PFC talagang miyayadwangan la at maging masadese solemne itang mega na pa atlong batches sa kumpil. Wow. O ito nyapin. Salamat kang ginawa mo. Ay, milabas. Miras ka kaya. Pero niyang kayari na paning gay atlong kumpil kawudi ko kang tage pargo. Ay narapaning kaya katang script pa gamitan ngayon kabeng niya. Sana yung ba na spirito talagang manigobrahe ban kanita mas maging makabaldugan niya yung kaya katang kwentuhan kaniting kabeng yan. Nung balayo mo po nandin, kaya kami nga viewers and listeners po nandin na niyang datangiyamang bala mo. Beka pila niyo, ako yung nakapagal po kayo nandin. Sabi ko, akabyusan tayo namang lugod ng Espiritu Santo. Ay, kami pala, ating makiabi ang kanyang kiyang kwentuhan. Wow. Kapag-greet ya. Kapag-greet ya. Nanong i-greet na kayo? Belated. Advance o belated? Belated data Advance na siguro. Kitang Miyerkules po, masusya ng seminar ng Lens Puno, yung kayang 22nd birthday. 22, anyang June 22, ngayon 2022. 2022, wapin. Doble. Makabaldukan niya kayang birthday. Makakaya ka no, shout out kaya. Manal Bea. Palagi ako, i-advance na niya naman para next year. Banta sigurado yung mag-greet na. Happy 23rd birthday. Seminar ng Lens Puno. Next year, June 22, 2023. Kanita net, 2020. Sasabihin kang banwo. 2023, 23 years old yun. Talagang makakaya, makarekilya po yata itan 2-3. Masaya niya kaya kanyan. Talaga ako tipang masaya mo naman ka rin, King America. Walok. EMA na niya. Palagi ako mas masaya. Pero mas masaya siguro po, tangakit na niya naman kayo ni. Kape lang kaya. Kutang na kasi nung kape lang magbalik. Ako din, sabi ko, ako pabalo. Wow. Busy Wala akong busy pa. Sana pinamong na. O ito.
At least may grit din. Wow, Hindi siguro wow. tumabog ka niya. Ali yan. Kaya ba't ngayon masanting yung pisabihan mo kapag masasyana ngayon yung solemnidad ng Ayoko. Sagradong Puso ng Jesus. Mhm. Pero meet siya po yung June 24, solemnity niya naman ng San Aldo Juan, ng Kebaitan, San Juan na San Juan Bautista. Talapaminyag o Opo. Bautista. Opo. Ngayon yung maging rule na ng liturgy, o siyempre, kalupa na nito sinabi ang San Juan Talapaminyag o Bautista ay mas increase, ay mas decrease. May pagmasasya niya napon yung solemnity ng Aldo Kebaitan ng San Juan Talapaminyag o Bautista at ngayon yung solemnity ng Sagradong Puso. Opo. Pero ating note, gusto ng metong alugal, patron ni San Juan na Talapaminyag o San Juan Bautista, ing Sagradong Puso, yung may pagmasasya napon. Okay. Kalupa king San Simon. Ing San Juan. mismo palang poblasyon ng San Simon, San Juan niya. San Juan niya mo. Anyapin ngayon ng Aldong iti, pigmasasyan de, ing solemnidad na ning Aldo ng Kebaitan, San Juan Bautista at napon ning solemnidad ng Sagradong Puso ng Jesus. Yung Nuestra Señora del Pilar Pares among Barangay Barangay San nga Juan. mong reklusong. Si Bayo, dakala salamat among reklusong, may kapan ng tabi, kaya kayo, kaya gimpan ng tamong kumpil, king parokya, at misan ko pang pagketula, pagpasalamat, maging masadese, maayos, solemne, kaya katamong atlong batches akumpil, ang yampang may namdaman di sanap, namigdala akong ekstrang kasulyo. OOTD. Atlo, aliwa, kasi balang iba't may mumpil mapawas, talagang babad. Kaya ako niyasulod ng tutuki, at namong migdala akong extra. At least. Ito, OTD. ano pa kaya ka nito? May Po na panayan doon yung wata. feedback ng Ma'am Jane. Sige. Matula kami mo po kamong uling... Actually po na niya pagigigit. Wow. Apo, itong sabi na kamong Bats Delectus yan. May balik yan eh. Wow. Ayun, mag-chat siya kaya pinandit kaya katamong. Amis mo lang yata? Na? Amis mo yata? Siyempre, amis de, ano yung uyak pa, din kaya beta mo among dingding makasubebe, adapin. Okay, ganyan po, pakaramdaman tayo yung feedback, ang pong insights ng Ma'am Early Jane Dumas, sikat ni King Las Vegas, Nevada, USA. Sikat yan eh. Ano po? Ma'am Jane, mapya sikat yan. Wapin. Adits tayo pa kaya nung sikat yan? Pero, nag-chat kaya kailangan sinabi mo. Wala eh. Sinabi mo nandun, sikat yan. Wala, igit yan. Okay. Ma'am Earl Jane Dumas, sikat na mo eh. Sikat, sorry. Wala ako sikat na. Sikat. Kamali ko mong pronunciation. Ano po yung kayang feedback para king third episode ng KLJ Season 8. Kitang milabas sa Viernes, third episode of the 8th season. When among Ronnie posted the teaser last Friday, I felt more excited and curious as I read the title of the featured story. The nested stories of Among Ronnie's Heart's Desire for the Healing Ministry, narrated by Sister Maria Lourdes Briones Cao, RVM. Kita madre. Yes. I was enthralled by Sister Lou's writing style and content. I immediately messaged Sister Lou to express my admiration for her work. And as soon as the program concluded, I told Among Ronnie the same thing, even mentioning that I don't think next week's feedback is necessary. I did not want to touch Sister Lou's article because it was so beautiful. My message remained in the sin mode. He did not respond. 23 years of friendship with Among Ronnie, I know when his silence implies yes or no. That silence, on the other hand, was obviously a no. No. Please wipe that smile from your face, Among Ronnie. So here it goes. With my apologies in advance if I don't do justice to your beautiful writing, Sister Lou. Kabira-bira ka, feedback ka. Oo. Wait, tayo natiis na. Wapin po. Sundo tayo po. A distinct encounter, as Sister Lou calls it, when she and Among Ronnie happened to meet in SM Pampanga in December of 2003 during Sister Lou's last day of her family immersion as a novice prior to her first profession of vows. As they catch up stories with their significant experiences, Among Ronnie mentioned his desire to respond to God's invitation in the healing ministry.
Sister Lou easily guided and led him to the Mother Ignacia Healing Center in Bagombong, Caloocan City, where Among Ronnie should be to follow his heart's desire. It was undoubtedly God's hands that brought the destined encounter to fruition. To reaffirm God's call to Among Ronnie to join him in the healing ministry and to open his eyes to a wider picture of what lies ahead. It was a destined encounter, a divine encounter, if you will. Sister Lou's father, Among Ronnie's grandfather, Yapong Bito, Hubito Briones Cao, was the first sick person to receive his blessing shortly after his diaconal ordination. Sister Lou drew a concrete picture in our minds when she described how the newly consecrated stole of Among Ronnie wrapped his comatose grandfather's hands while he prayed over him, a representation of the revelation of what God has planned for His chosen one. Sister Maria Gloria Ross, RVM, the center's sister in charge and healer, arranged for Among Ronnie's exposure and first-hand experience at the Mother Ignacia Healing Center. I would like to believe Sister Gloria Ross saw something in Among Ronnie, which is why she let him do the healing sessions and pray over the sick instead of just observing. He gained more exposure and first-hand experience in the healing ministry through the help of the RVM sisters. Sister Lou told the story about some of the sisters seeing Among Ronnie's hands turned red and described it as a plugged flat iron because they were so hot during one of the healing sessions. A story that overwhelmed me with so much admiration for him. Pure and genuine as he is, God can only entrust such mission to someone with a clean spirit and with a pure heart. Many of Sister Lou's co-workers and sisters had the opportunity to experience the healing energy that Among Ronnie brought whenever he prayed over them. One of them is Sir Orly, whose father lives in Isabela and was in comatose at the age of 84 after suffering a major stroke. Sister Lou was asked to pray for Sir Orly's father. Sister Lou, a sweet soul, offered her heartfelt prayers whenever someone asked for her prayers. She sends the acrostic prayer of Among Ronnie, "Bless and heal us," at the back of the estampita of the Healing Heart of Jesus. She also instructed Sir Orly to send the prayer to their families and pray it at the same time, wherever they were, in order to send healing energy to his father. The next day, their father stunned his doctor by surviving a massive stroke at his head. Some family members even claimed to see light while praying Among Ronnie's acrostic prayer. When God blesses us, He expects us to bless others, to share our blessing. Like what Sister Lou said, Among Ronnie's gift in healing is not for him to keep, rather to be shared. Sharing his gift in healing in such a noble and selfless act, caring for the sick through his genuine and sincere prayers cannot be undermined. Blessed to be a blessing indeed. Salamat kining binyemong feedback, Ma'am Jane. Salamat king babyemong oras para king KLNJ. O ini naman po yung insight sa iba't mo rin kang Ma'am Early J na pemansaganang heartfelt thoughts on KLNJ's third episode of the 8th season. Mumuna po, number 1. The story of Among Ronnie's journey in the healing ministry was so vividly brought to life by the lovely writing and content of Sister Lou's narrative. Number 2, when I hear testimonials about how Among Ronnie is making a difference in the healing ministry and how others confirm the healing energies they experience every time he raises those healing hands, it fills me with such a sense of pride and joy. Number 3, according to Brother Jeff, remaining faithful to the mission is just as crucial as accepting it. Additionally, if I may, accepting is just the start of what comes ahead. Number 4, Among Ronnie was perceptive enough to recognize the invitation from God. When people open their hearts to God's message and spirit, God reveals Himself to them. Number 5, the writings of Among Ronnie are refreshing, engaging, and motivating. He uses his creativity to come up with the Atlong Punto and Tanaga. He
Pota po. Kanya tamo kay Iba Holy siya. Spirit. Opo. He uses, ito pinulitan, he uses his creativity to come up with the atlong punto and tanaga he makes every week for KLNJ. Each piece of work he provides with us is the result of his time and passion. Among Ronnie, you are valued more than you could realize. Number 6, the third episode of the 8th season is one of the most heartwarming episodes of KLNJ and one of my favorites. Thanks a lot, Ma'am Ernie Jane, for your usual, siyempre, valued feedback and insights. Ngayon na naman po, darake miya po kaya kayo yung reflection ng Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Paris, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. O ni po yung mumunang dake o first part. Excuse. TGIF, magrasang bengi among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at karing avid viewers and listeners na ning healing program ang KLNJ. Ing pangatubura daring 70 tadwang alagad. Menibad sa puking Ebanghelyo ng Lucas chapter 10 verse 1 to 12. Ing may basang Ebanghelyo anyang milabas sa Biyernes. O renering at puntong dinake ng among Ronnie. Ing mumunang punto, menibatan niya king verse 1. Anding tubod amitod 1, ating misyong sukat gawan. All of us have a mission in life. We only need to discern what our calling is and be ready to accept it wholeheartedly. Others are luckier because at an early age they already know God's plan for them. What a blessing to live a life inspired by God's love. There are those whom we call late bloomers because it took them years to realize the kind of life they want to live. In all of this, it is what makes us happy that matters most. I am grateful to God Almighty for all His blessings and goodness, not only to me but to my family and loved ones as well. God has entrusted us our missions in accordance with time and space. We may have spent our precious time making plans for our future, but nothing will materialize without God's blessings. The praise in God's perfect time is always true. I am a wife, a mother, a grandmother, a sibling, a friend, a teacher, a lay leader, a neighbor, among others. Thank you, Lord, for your help and guidance as I fulfill the different missions you entrusted to me. Ating kadwang punto po, minibatan niya king verses 5 to 7, kapayapan mi pagkalub, kareng taong mayap alub. All of us are longing for peace, but in today's setting, peace seems to be elusive to everyone. I once said that we live in a noisy environment, but the truth is, we can be at peace with ourselves and anywhere and anytime. It's just a matter of attitude. A good man is a person who does noble things to his fellow men. When we think and do only good things, we develop inner peace. We must also have a good rapport with our family and the people around us. Makabayat king salu, nung dakal tamo sukal alub, kareng kalupatang tao. Ala nang saya pa, king taong kasundo na langan, ding taong makapaligid kaya. Makanta pala, ne? Ne? Makanta pala. Mas masaya, ne, nung okay, ne? Apo. Nung alang sukal alub. Dapat po. Oo, niya pala masaya ka nun din, ne? Nano pa ita? A peaceful heart is a happy heart. A peaceful person is a happy person. Ing katlong punto, menibatan niya, king verse 9. Ting mi pasyaga kayapan niya masakit pakayapan. Siya po, Niya masakit. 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 Ting mi pasyaga kayapan niya Masakit. masakit Pakayapan niya kasi masakit yun. Okay, God. Thank you, Among. We only live once. Wala mo, YOLO, ne? You only live once. Piolo. YOLO. Live life to the fullest. Health is wealth. Prevention is better than cure. These sentences all sound familiar to us, to all of us, aren't they? All that we have, we owe it to God. Wala kanta ito. All that we have and all that we offer. Belandaran naman kaya po among kay. We are not supposed to abuse our bodies, especially our health.
We must take good care of ourselves and live a healthy lifestyle. In doing so, we express our gratitude to God Almighty who made all things possible for us. If we are healthy, we can help those who need our help. We can support institutions like Bahay Pag-ibig, a home for the aged, DSWD RSCC, an orphanage in Lubao, and Munting Tahanan ng Nazareth, another orphanage in Mabalacat, among others. Our help and support to aged people and to orphans will make a big difference not only in their lives, but in our lives as well. At oy ni namaning panagkatatanaga, misyong sukat tangwanan, banmamye kapaldanan, miyabe tanggampanan, magdalang karatunan. Our life will be worth living if we have a purpose in life. No rin na ako. We must not we must not live for ourselves. Our life will be worth living if we have a purpose in life. We must not live for ourselves only, but more importantly, for the people around us. Life is short and must be lived to the fullest. At the end of the day, before we go to sleep, we must be able to say to God, mission accomplished. Another mission will surely await us when we wake up in the morning of the next day. Life indeed works miraculously each day as we follow God's mission for us. Ting misyong sukat tangwanan, batang mamiyang kapaldanan. Isundo tayo po yung reflection ng Ma'am Agnes. O ini po yung kaduwang daki o second part. O ini yung poll question na niyang milaba sa Biyernes. Nanitang kayaw sa na kaya kang tengwanan niya tingkang aso pa na at di ng kapaldanan at karatunan. Bipapangadita mo has become a popular expression because of the pandemic. It made us realize that only prayer can help us survive this catastrophe. Allow me to share three beautiful prayer quotes. Number 1, the greatest and best talent that God gives to a man or to a woman in the world is the talent of prayer. Number 2, a day without prayer is a day without blessing, and a life without prayer is a life without power. By Edwin Harvey. Number 3, the prayer of a righteous man is powerful and effective. By nature, I could say that I am a prayerful person. I believe this is one of the missions or one of my callings in life. I also believe that a prayer is one of the best gifts ever to receive on special occasions like birthdays and anniversaries. One of my siblings had a big family problem for 3 years or so already. The most that I could do is to include her in my everyday prayers. I hear Mass in the morning every day at St. Matthias the Apostle Parish, so SMAP, via Facebook Live, and I pray the Holy Rosary before going to bed every evening. My said sibling is always included in my prayer. Last Tuesday, I received one of the good news in my life. Ing madagol at mabayat ng problema nining kapatad, lupang mikakamalino ning parasan. Masaya ko para kening kapatad at sana king malagwang panahon, mibiyana ing maluwat ko ng pangadi para kaya at king pamilyanan. Thank you, Lord, for always answering my fervent prayers. On the other hand, the nested stories of Among Ronnie's Heart's Desire for the Healing Ministry as narrated by Sister Maria Lourdes Briones Cao, RVM, was featured in last Friday's episode of KLNJ. Among Ronnie messaged his Tita Madre via messenger and requested her to write a story on how his healing ministry started. Sister Lou obliged wholeheartedly. Tita Madre captured her story in 3 parts and adopted the following titles: Destined Encounter, number 1, number 2, A Time to See, and number 3, A Blessed to be a Blessing. Destined Encounter, in this unexpected meeting of Among and Tita Madre at SM Pampanga, Among consulted her for his desire and interest to be involved in the healing ministry. On the other hand, Among was one of the first few people to know of Sister Lourdes' desire to enter the RVM Sisters, A Time to See. Ministering to the sick is a vocation and a gift
The sick grandfather of Among, who was in comatose at the hospital then, was the first person he prayed over and blessed after he was consecrated as a deacon. I was ordained deacon 25 years ago na kanyan, this Okay. coming June 28, 1997, with Among Pete Sichon and Among Sotero Yutok Jr. God is using Among Ronnie as instrument of His healing touch, blessed to be a blessing. The gift we received is the gift we give. Among Ronnie received the gift of healing from God Almighty. Since then, Among became an instrument of God's healing grace to seek people asking for His prayers and complete healing, physically and emotionally, psychologically and spiritually. The story written vividly by Tita Madre is so inspiring and heartening. Luwid ka, Sister Lourdes. The featured Taizesong is Veni Sancte Spiritus, which means, Come, Holy Spirit. We truly need the Holy Spirit to work on us every minute of our life. Thank you so much for praying, all of us, avid viewers and listeners of KLJ, especially those affected with COVID-19 all over the world. Thank you for your everyday prayer for me and Daddy Jess, Alan and Hazel and my whole family. Prayers that give healing grace. Please continue praying for us in order to survive this pandemic in Jesus' name. Amen. Likewise, rest assured among of our prayers for you, Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe always and God bless us all. Ting misyong sukat tangwanan, batang mamyeng kapaldanan. Babiyami minsan pa, Ma'am Agnes, yung maragula ka pasalamatan, kayong alang sawa mong pamamaya. Oras mo naman, banidake mo rin kaya kang reflections kada biyernes patungkol kaya kang midabasang episode. Makintulid sanang kambi ng Daddy Yes ating mabilig yung pamilya. Pagkalubanan akong grasya ng Diyos at panuwanan, maragul ming ipagpasalamat at maging dake nakapu niting mission ag gampanan kaya king DWBL 91.9 Bright FM kaniting healing program King Lagyo ng Jesus. Kaniti naman pong 4th episode ng 8th season ng KLNJ. Pauli na ning kapag masusyan na ning solemnidad o maulang kapiesta ning sagradong puso ng Jesus, ing pisabyan tamo pong yan ning 4th episode ng 8th season, ilapin po ring sacred heart, sacred image and healing stampita of the healing heart of Jesus. Nung mayakiting debosyon king sagradong puso ng Jesus. Dapat bayo tayo po isunduin kaya katang kwentuhan, agkatanda kayo pa mo pong makyabya kaniting kwentuhan, malyari kayo pong mag-text, kaling kaya katamong text line numbers, kaling ZAN 0942-357-4262, kaling Smart 09183518-282, at kaling Globe 0915-954-1303. O kaya naman mag-comment o mag-message kayo po king kaya katamong pong Facebook page o king kaya katamong Facebook Live. At pasibayo pag na kami pong kakalingwang diri ng label ding mensaheng papadalayo kaya kami. At pakibanggit na naman po yung lugar nung nuka rin ko manok ng Adon mi po yung mayapan nyo pong pakilike at i-share po sana yung kikatang Facebook page Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Bang manita po, dakaltahan na naman pong pasibayo ni papagkwentuhan balang biyernes din kabiyang yan. Paki-like, paki-share po, lahat na po itang paki-share. Maragun pong bagay adakya tayo po ining kikatang kwentuhan at sana maging dalan ban ganito. Aliwa mo ita mo, nunetin pang aliwang tanggap king grasyang pakayap kapamilatana ning kay LNJ. Magsilbiya rin i-follow yung kaya katamong Twitter account, yung kaya katamong username yapining at radio_ASF. At yung kaya katang Instagram account, yung kaya katamong username yapining at ASF Radios. At for advertisements naman po, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Archdiocese tamo, malaryo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871. Ulitan kayo po. GCash account number 0905-319-4871. Amikilagyong Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat. At agkatanda kayo po, kayong kakwentuhan, may kaniting gabing yan. Pakibatan yan naman po ining kaya katang poll question para king 4th episode ning 8th season ning programang KLNJ.
nano inkarnasyang milyari king biyemo, nung makananumeng ikit o apakit ing sagradong puso ng Yesus, kapamilatana ning malasakit. Bisan tayo pa pong pasalamatan ng Diyos, king babyan ng pamikatagon kakatamu, ban tangalan tamo yung kayang kaya pan at kayo pa yan, king papasyag ng lugod ang po pang pakalulong babyan na kakatamu. Bata mong may pakayap at di na nakatamong sapat na panahon, king pamipakayap na karing sakit tamong panamdaman. Inya maging kasangkapan niya yung radyo ng kakatamong Archdiocese, kapamilatan na rin miyayalawang programang Biyampang Aldo. Lalo na ng Viernes, kaniting kaurasan, king programang King Lagyo ng Jesus. At bisan pang babing maragula ka pasalamatan, kang among Pep Bakay, antimong administrator na niting radyo ng Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM, kambedra ring kapagobra, ketiking radyo, siyempre lalo ring regular tamong kayantabe, Engineer Abel at Sister Ems. Nakala salamat. Sila po gulot. At siyempre po, babyan mo naman yung kapasalamatan ka rin ng Sister Doris sa makayantabe mo naman ang yang din kapatid tamong magluto. Po rin yung gwardya lalang, pati ning koler, mamantabe, balang Biyernes ng kabeng yan. Kaya kayungan po, lalo na kaya kayong pakamalan ming avid viewers and listeners ng KLNJ, babiyaming maragula ka pasalamatan. At ngayon po kakaluguran, palabasan tala pa mo, puring mapilang paganaka, at magbalik tamo, banisundo, in kwentuhan tamo. Libutat ning karaniwang panahon, king banal a kapulungan katolika. Papaladno kaya katamu, ring larawan ng Jesus at Maria, ang magpaganaka kaya katamu, patungkol king lugod. Para kaya katamu, ing karaniwan as simbolo ning lugod, yapin ing puso. Inyapin, makanya na lamo kalapit kaya katamu, ring larawan ning kabanal-banalan a puso ng Jesus, at kalinis-linisan a puso ng Maria. Kaniting banwa, ing Hunyo 24, Aldo Viernes, yang mitagulaling nga Aldo, antemong solemnidad ning kabanal-banalan a puso ng Jesus. Yan naman ing Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Inyapin, king pamagmasusi tamo king sagradong puso, bukod karing pansarili tamong kayadwanan, idalatala naman king puso ng Jesus ring pari. Ban mibalot la king lugod na, ang magpanatili karela, king daklat ning kabanalan. Ing katukin ng Aldo, Hunyo 25, Aldo Sabado, yapi naman ing mitagulaling nga Aldo, antimong kapigaganakan king kalinis-linisan a puso ng Maria. Abeyabe tamong lumapit king puso ng Jesus at puso ng Maria, at aduan tamo, aring puso tamo, maging kalupado ring puso da. Ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayantabe yekim pamagmasusi ning solemnidad ning kabanal-banalan a puso ng Jesus at Day of Prayer for the Sanctification of Priests, antimurin ing kabigaganakan king kalinis-linisan a puso ng Maria. Our Lady of Lourdes, Prayer for Healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession.
Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Makiramdam kayo pamurin kening programang King Lagyo ng Jesus. King Radio ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At bahay tayo po sunduin kwentuhan pasibayo, agad ang ko pong makiabi kaniti nung atin kayo pong boring kutang oy dake, mag-text kayo mo po, karing kaya katang text time numbers, karing Globe 0915-954-1303, karing Smart 0918-351-8282, at karing Sun 0942-357-4268. O kaya naman mag-comment o mag-message kayo king kakatamo pong Facebook page o king kakatamong Facebook Live. Paki-like at i-share po yung kakatamong Facebook page sa Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At magsilbi rin pong i-follow yung kakatang Twitter account, yung kakatamong username yapining at radio_ASF, at yung kakatamong Instagram account, yung kakatamong username yapining at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radyo ng Archdiocese tamo, malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905319487 ulitan kaya po, kaya kayong malamalo bisa pong mag-donate. Sumaup king radyo ng kakatang Archdiocese, malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905319487 makilag yung Joseph Mary Bakay, dakal pong dakala, salamat. Panayan miya po yung pakibadjuking kakatamong poll question para kaniting 4th episode ng 8th season na ng programa tang King Lagyo ng Jesus. O ini po yung kakatamong poll question ng kakatamong kwentuhan kaniting kabengyan. Nano yung karanasang milyari king biyemo nung makanano meng ikit o apakiting sagradong puso ng Jesus kapamilita na ning malasakit. At manayimik tamo po kay makakuy da pinandit at mayapan pong pakiramdaman tayo ing kwentong ing tupang mebating, manibatan niya po king Ebanghelyo pangkang San Lucas at chapter 15 verses 3 to 7. Pamamasang iba't king may pabalita at pangkang San Lucas. Ligaya kaya kaogino. Inya selita niya karela iting talimhaga. Numong ing metong kaya kayo atin niyang dinala na tupa at kabatingan niyang metong kareti. Nano ing daktan na. Lakwano ring siyam, apulot siyam kingilang. Makuyaban panintunan ni itang mebati at iya toknang hanggang eneyakit. At nung ikit ne at nung ikit na ne king tula na pusana ne karing kayang pago. Karas na balena paniyaw sano rin kayang kakaluguran at siping bale. Sabya na karela, makisan metong kayo king tula ko. Ikit kaying tupa kong mebating. Sasabyan ko kaya kayo, makanyan mo naman mika mas maragula pamitutula karin banwa, hinggil king metong makasalanan, amig balik lub king Diyos. Migit ka ring siyam apulot siyam, mangailangan paminisi. Yung may pabalita ng ganun. Kapurian kaya ka o Kristo. Nung may kasimba ka, Brother Jeff, pansingan mo siguro yung ebanghelyong pinili ko. Iya mismo yung ebanghelyo para kaniting aldo, king maulang kapiesta ng solemnidad ning sagradong puso ng Jesus. Uring ating kung nanita, atin tamong malyaring akit kening ebanghelyo, kasi yung devotion king sagradong puso ng Jesus, may itong nga para sana yapin itang mipasyag itang sobrang lugod ning apong Ginoo. Kaya itang pamaglugod na makapamatawad. Bala mo ting makarelate na. Magkulang ating magkamali, pero kanita lunto itang manatili pa rin ng ulaga. Kasi nung minsan
dakal ka mayap gawan, mesan mong pamagkamali, bala mo mituwag ng hisabo. Apo. Ang itang kasebyan. Tanggapan tamo. Wala namang perpekto. Magkulang, magkamali. Anya himakanyan ng panagkat niting kapag masusyan ng solemnidad ng Sagradong Puso ng Yesus. Etamo mo akit. Nune apakit tamo naman. Ing lugod kapamilatan na ning malasakit. At pansingan tamo yung ginamit ng larawan ng ginuking ebanghelyo patungkol yakeng tupang may bating. Atin yung dinala na tupang pastol pero nang gawa na lakwan ulit ang 99 29. parumo paninto naning Meron. may bating. May bating niya kaya ba't Ano. karin niya mayakit itang ulagana itang may bating na ang may bating niya larawan na itining taong may kasala linawot king Diyos pero ing Diyos paninto na niya. Uling manatili ya pamurin ing lugod ing ulagana ning tao ang yang magkulang yang mababating ya. Anya actually ining mumunang punto yang pabakal kong amano kay misa nanding abak. Lugod kukuring talaga king pamamiyatang malasakit. Ating mapilan ka rin parishioners mig-text la ka na ako, mig-chat. Among namburin na sabi ng kukuri. Kutang kaya pupusa. Kutang miya naman. Wala din tamong kahit naramdaman sabihan da, potang kukuriing kay nan bala mo bala mo lalto mayayakit. Okay. So makanta kayang lalawin mo ng punto. Lugod kukuring talaga king pamamiyatang Apo. malasakit. Malyari may kayang dinan susugan nga manong ita kabang bubuan kayong kaduang punto. Brother Jeff, nanong kayang amanong malyari mong idagdag kening mumunang punto. Lugod kukuring talaga king pamamiyatang malasakit. Buwan kaya pa yung punto number 2 eh. Ya ako kasi amang itang abang babasan kay abang sasabihan mo nandun wala mo bigay mo na ing lugod na ning Dios hanapin the love of God endures forever. Karing kaya mo makakit itang kaya mo itang reflection kung yening aldo ngayon uling kakita mo aming pinandinamong itang may basang binili mo ang po yung gospel ang may piling yan pong kawarasan itang di ba amin po among papakit na pasibay tan lugod na ning Dios nemong karing kaya po akakit namong itang para ka na ako among itang inspiration na nandin na abang babasan kaya po among Abo ko ng punto number 2. Actually, ketang punto number 1, ba't siya ketang, mag-refer ko ketang verse 4. Apo. Anong nuking verse 4 nga na, numong ing metong kaya kayo tinyang dinala na tupa at kabatingan niyang metong kareti naning daptana, lakwano ring siyam apulot siyam, king ilang makuyaban paninto na itang may bating, at eyatok nang hanggang ene akit. Anyapin makantay itang babiyak titimid kay itang pamaglugod kukuring talaga. Uling ating babiya malasakit na mangyang migkulang ya, hanggang may bating ya. Peninton ne pa likwano pa pending siya mapulot siyam. Kaya naman ka duwang punto kayang verse 5 nga na at nung ikit na ni abala mo ketang verse 4 ya mo rin yung punto number 2. Ketang part anong no sasabihan na ning verse 4. Makuya ban paninto na ni itang may bating at eya tuknang hanggang ene akit. Kasi yung abuo kong punto number 2 lugod tamong alangsawa masakit man o manawa. Kasi mag-refer ko ketang itang etok nang hanggang ene akit. Na bala mo muhari naman makanta kalagway maninton lalo na nung itang lalo na itang may bating bisang pakit. Ay po. Pero namon nung pakit siya na kalupan na nitang metong pakit siya. Wow. Bigparamdam niya. Malipin tala na ako. Wapin? Kapin po.
may share pa itang birthday, Wow. tang handa, king bali, uling timing eh. Opo. May tiyempo. Kung may kahuli bali. Opo. Unyang pala ko na ako. Daratang lo. Magdala lang pamangan. Ako kwento ko mo. Total makiramdam ya kanyan. Ayaw po. Masaya na ya kanyan. Ayaw po. Masaya na ya kanyan birthday na. Kompleto na po. Ganap na niya mo. Ating kang idagdag, kaya kasi punto number 3, bubuhan niya pa mo naman. Ano nga dagdag mo kitang punto number 2, lugod tamong alangsawa, masakit man o manawa. Pwede kayang king mismong experience mo kasi pangakwanan may commander mo, luguran may mo naman king Ayaw po naman. kanawan, nunay pati na king kasakitan, king lugod, king sakit at kapaldanan, kabang biyang gang kamatayan. Ayaw po, Nga dapat alangsawa, ing pamaglugod. Wow. Makanano may mong papakit babiyayan ining pangako mo na sana may pako niya. Balang Aldo paglolo niya. Apin po yung lagi Anong ko. rin sabihan nito? Itang kanako mo itang amupin makanano yang if mi lablab itang lugod amupin. Mo kasi kasi naningas kinita feeling mo but rather potang tsuno kan lalambat na dapin commitment making Diyos o pakako making Diyos ang po kaya. Diba mo? Na minsan paglokon kaya mo. Lagi kaya itang di ba itang amanon mo among itang in sickness and in health. Pota kaya nga natin itang nanangas kanina kakuya ka natin itang baka baligtaran na ako. kaya nga itang positive kakuya negative. Nakakanta mo kaya na ako. Pukpuka na ako buntok. Makanta ka na nakatamba balabag na rin ka na ako yung pakibat yung kutang ko kaya ketang kutang mo ita pa metong pampakibat ko ketang kutang mo among itang kailangan pipagbata ka itang atsyon itang pamibata king apong amo pinamong itang pupunto mong yan itang malasakit kasi nung yan may bukod kilugod alakang malasakit kaya may kadabtang mipanyad sad king balang metong. Karen ke akakid ang gampong pilan kaya pang banno at least kalupad na rin kaya katamong avid viewers and listeners among mas marakala karanasan ka na ako pero we always pray kami nga dua and with our children among meto yung component na akakit binam ating ing lugod ning balang metong maginyang king pamilya mo na akakit kitang maganyang matibe yung pamiyabe king Aldoldo Aldoldong pamiyabe mi king bilang itang commitment mi king balang neto oy tamong karen kaya po akit at we take it one step at a time karen kaya po lagi sasabihin king balang netong itang balang Aldo balang pinandit ning BME bilang miyabe. Ay, tamo. Makaya ka niyan, makarandam yan. Na kanyang pota. Kubalo, nung datang na po ning katlong punto, first time kong may tagal talaga. Aminan ko naman kasi nabi nga akong agawa eh. Nandin talagang isip-isipan ko makanano lang mabuo rin ng long punto at tanaga na balo ko panayan. Ining katlong punto, makapatungkol yaketang verses 5-6 na asasabihan na ning ebanghelyo at nung ikit na ni king tula na pusana ni karing kayang pago karas na bali panyawsano rin kayang kakalagunan siping bali sabihan na karela magsametong kayo king tula ko ikit kay ing tupa kong may bating. Yung katlong punto mas antiya kanini king babiyatang importansya magsaya ng magpasensya. Kaya kasing pamamaya ng importansya ni pastol ating magpasensya kasi uling itang simbolo ning tupang may bating mig kulang niya. Nya ating magpasensya. Pero ito meging dali niyang akit ni kirgani pa pinking pagono at kay bat migsaya
Inpe, nagkat na papin karening aliwa ng karing kasiping baliya karing aliwa na makisametong laking king kayang tula, uling ikit na yung tupa ng may bating. Ating kamburing dagdag kanita. Ako ting kung idagdag, Sige kay ba't mo. mo nung ating Sige mo. gaganakan ko kasi la kung ako naman kasi balong mikit kaming seminar ng Renz. Kaya kasing ginurit kaya, hindi man talaga magtawo ka nung ano. Eh? Uning akto din yung igrit ke. Bala mo, mika idea mong managkat ya. Uning ako may kapunta uling ating gagawa ng popang muli ko bali. So makanting making idea ng muntanya kumbinto king San Matias magdalayang pamangan. Siyempre, unexpected naman balang mikit kami. Opo. Mayapan ko niya mong aisip kay lang souvenir ng Father Gian Sagom ng San Luis. Okay po. Ita kasing tinggap, balang pare-pareho rin pare, ita kasing tinggap ko image na ng Good Shepherd. Okay. Nung kakarga niya kayong pagona itang okay. tupang may bating. Okay po. Yung aisipan ko na mong senior kaya. Ako lana ako kasing message abili pero burik sanang mensaheng pakit kaya. Ikayang tupang yan. At yung kanakong pago. Kakarganda ka. Yes. Ay ba't mong may bating nanoy ta? Ikit dakat kay bat. Ay tapin. Ating pamagpasensya nya king banang tao di makapagsaya at kanita makapamiyatang importansya. May pasnok, may buo. Ating may buo. Sa Holy Spirit kasi. At kay ba't itang nung ating kapang dagdagyatang kaya? Kaya pinita mo. Happy na. Okay ning ating na ako mga makasadyang panagkatatanaga. To di mas minuna yung may buo naman ini anyang bayok pamunta kenin. Bayok pa may ngumpil. Ining panagkatatanaga king pamagmalasakit sagradong puso pakit umemang manasakit ang popang magkasakit. King pamagmalasakit sagradong puso pakit umemang manasakit ang popang magkasakit. Kit. Mga sinok na yan na mga. Kung ito kaya nga sa Amerika, ano kaya ang reaction, no? Pag-chat niya kanya. Tingkang dagdag ketang kaya, panagkatanaga. Naningas kanina, lagi kong kakaya na mong yung tula kasi na naningas kanina. Minsan emo asali hanapin. Hanapin, palo nung makabaya mo itang ilbeng ko itang The Secret Life of Walter Mitty. Bala mo at kaya mo itang Film yan? film niya mo. Kaya bala mo at literal to make the long story short itang metong tao atin yang mababating a film literal film during that time film oning seniors na yan pala may paras na kalingaluwang lugar at siya talagang mintaya king ating bala mo Iceland yata ning kaya all of a sudden ikit na yan pala itang tatalan ka rin photographer itang tatalan yan mikit kaya kalambad na kang pantunan na yan pala dinina ng lesson ni Ikaya itapin Walter Mitty itang photographer kasi atin yung pipicturan Leon leopard la yata dito kaya may kutag niya o te may pinicturan na nilitratuan na sinabi na mo di na minsan nagking beta mo naman na pipicturan mo there are times kakabit mo rin yung puso mo something like that na i-press ikayan mo nangas kanita pakamalan mo wala mo kung it makes sense na nung itatapin matulay itang photographer itang iapansin na kalambat na ng pantunan kalapasadan makantala may tagmo at makantayin sa biyana. Karon may buuy may buuy talagang takay itang pantunana may mababating kay
yakin niya mo para kitang pera malawat din ng bundok. Malamo, magyelo, magniembe po karon eh. Kitang lugar. Talagang peninton eh. Penton, Malambat na panahon. Malambat na panahon, talagang Ay, tunok ng Esinawa. sinawa mo, ni kaya wala pa sa atin, makanta mo pala sa Biana. Hindi kimbiya na eh, naman na gana-gana, kakapture mo, ating times na kailangan. Kakayan mo king puso mo, sa likod mo rin. Kaya niya, may buo na talagang, kay ba na nita, may tula na itang kay, may tula na itapin bida mo. So, bigla na mong pega na kaning Diyos. Actually, makatapilang kay, makatadwa talagang, anyang ikit kay, minuna may pabalo, pero anyang, balikan niyang Siyempre, pasibayo. kailangan malamba may paninton ng nanan eh. Yes, ma. Yapin ha mo. Sabi mo, Pin, kaya pinbiglakin nga kay. Ito, Pin, sabi mo nung ating sir. Karing kaya kayo mo, itang, bala mo makantaya yung panintunan, may meninton niya, ikit ne, yan pala, sa likot mo yan, king puso mo, nakantaya po mo. Thank you, Brother Jeff. Panahin tayo itang message ng seminaran din sa tinya-kanyang kaya, mensahe, at tinya-kanyang pamigunan mo naman. Po to, Bisaya namang mag-share kayo na. Paninay EMA na. Wow. Ito, Brother Jeff. Ito po, kakaluguran ning maging laman na ning kwentuhan tamong kaniting 4th episode, sorry. Kaya mo ritan 3. 34th. May tula ko. 4th ya mo. Matula, yung puso mi pulon. Basta, kaniting 4th episode ng 8th season na ning KLNZ, yapin po yung makatugi. Yung topic tamo po, Sagradong Puso. Yung title na po, Sagradong Puso ng Jesus. Yung tema tamo po, Sukatang magmalasakit ban sagradong puso Bakit? Featuring Sacred Image and Healing Stampita of the Healing Heart of Jesus. Ani po kanya nitang stampita ng Healing Heart of Jesus nung itang Sacred Image, apin mo naman po yung may gamit. Mamaya ko mo po siguro makuweda kwento. Until now po, mamagasa ko karening kakaduguran king Santa Clara, monastery ng Santa Clara, karen king Betis Guagua, na ining kwentong adwan ko, sana magawa ni, pero may paintago na ining kasabi kong kakalaguran na sinumpong vertigo, no? Kailangan niya talagang painawa. Inisip ko sana masanting yung pamikatagon ngayon kasi makatagulaling yung monasteryo ng Santa Clara king Betis Guagua kayong Sagradong Puso ng Jesus. Monasterio de Santa Clara del Corazon Sagrado ba? De Jesus sana. Masanting yung ba't babalikan ko itang kwento. Ining left side na ning Sacred Image ng Healing Heart of Jesus tatananin puso. Karelaki ay quite ang idea kasi kwento damisan ka na ako na yung peka matwa ka nung diling larawan ng Sagradong Puso, King Roma, apinititang tatal na ning puso no. Kasi kaya kalan ka rin Sagradong Puso at yung kilwal. At yung salo. Pero itang larawan na ito, tatal na ning puso niya, itang inspiration kaya ning Sacred Image ng Healing Heart of Jesus, kaya ning kaili, tatal na ning puso no. At kaya ba't may nintong naliwang paralan? Balo ko malambat na niya namang paninayan mo naman na akakwentuhan tayo ining metong kaluguran ni Father Soy, Father Fernando Hernando, MB, Missionaries of the Beatitudes. At inyaring kasing kwento na same occasion kaniting Solemnity of the Sacred Heart of Jesus 19 years ago, yung 18 years ago, 2004. Anyang kabang magmisa ya, Solemnity ng Sacred Heart of Jesus, kayong consecration, tinas ni ing ostya, ing kadis, at ing linog kayong katawan, no? kayong spinal column, magtas baba itang mental-like energy, itang marimlo. Nababalikan ng kwento, no? Anyang mikit kaming April, karin king Tagaytay, anyang pipusan king kanakong 1-year discernment period through 8-day retreat guided by Sister Becky, RGS Sister yo. Yan naman, mikit kami. Mapilan na yeldo. Yan naman payari ya 30 days. Babalikan kong kwento. Ay ako naman balo that time. Atin niya palang planong lumwal kayang pangapari.
kadwanan nita niyang magkwento ko keng healing ministry. Panakit ko interesado kasi more on academia formator keng novice ng seminaryo da king Antipolo tuturuya UST. So aliwang yatom yako keng kung pastoral work keng parokya healing ministry. So panakit ko interesado. Ako naman inisip ng hapong ginamit na ako. Ketang last night na. Opo. Early morning 2 a.m. Akwentutan ini pero masanting yung balikan na atin yung recurrent back pain sampong keng tud sasakit lo. Bigla alas 2 ning abaw ning pabanglo. Gagamitan ko that time. Cool water. Na ngayon cool water yan naman ning pabanglong gagamitan ko ding ating memye at request ke kasi gaganakan ko yung kwento ng Father Soy that time. Na ining cool water, ba't siya naman kayo ning kakaluguran na dating kaya beking youth ministry, Faye, Ong. Okay. Anyang iya, mig-text siya, masakit siya tud, migsan kong healing prayer, anyang pauli ko kanta, king paroke, king gandaba, king salapungan, ba't kung migmisakit ang katagalugan, kuwayan bugtungan po pang tagulod. Okay po. Aldo yung Merkulis to. Short prayer, anyang pa-send kayo, linob keng tud na itang marimlaw. Maka ba't may palda niya? Mga niyan, padala na itang pabanglo at ito yung maging kwento, yung abaw ng Father Soy. Pero yung kwarto ko, kita yung second floor dulo. Yung kwarto na first floor, kanyang peka entrance. Ba't 2 a.m. abaw na yung pabanglo ko? Kaya ba't, may takutan niya ka, no? May grosaryo yun. Pero every mystery, abaw na itang pabanglo, ating mag-flow mental like energy, kayang tud no, kayang gulot na. Iting aga na kanan yung magmisa yung Sacred Heart. June ito, 2004. At kay ba't mangutang yan naman kanto. Mag-healing yan naman. Sinulat siya ka na ako. Intentionally, agad sinulat pala, waling migugunam ya. Nainisip na mahilya, pati kitang busted eardrum na anak pa mo, putang mag-swimming ya, lulubing danong kayang balugbog. By August 28, kaya ng San Agustin, that same year, 2004, mig-swimming lo, uling mig-celebrate lang kayang community, Agustinian recollect yung pakante. Niyang mag-swimming yun, lang linob, danom kayang balugbog. So, ito claim niya naman na may hilya physically. More than that, ating magpa-pray over kayang cancer patient, may hilya, may declare yung cancer-free. Kanita niya, may pamagbayon kayang journey, kayang ministry, na nainisip yung lumwalya kayang pangapari. Although, dinwalya kayang congregation. Pero sindunin kayang kasuywan. Tinatagnate ang ausan ng MB, nung di nga duwatin lang MA. If others so itin yung MB, Missionaries of the Beatitudes. Or ausan dyan naman Ezekielians, kasi isan Ezekiel Moreno, yung peka patron kaniting kongregasyon. Nyama kanya kayang isipan kontak kayo niyang Wednesday, mag-request ko. Makakalimutin na ako nga. Naisulat ko na yun, kaya mo, kubalo nung kaya sa likod itang sulat na. Ita sanay na mo yung featured kahit mo itang letter na kanako 18 years ago. Pero kaya ala akong time para maninton, mangalkal kayong gamit ko. Pero balo ko tsuya ka rin gamit ko ito. Sabi na kasi, inapon, natin out of town niya kano. Kailangan kong maninton. Anya, total, banggit ko rin kang Ma'am Jane, total solemnity ning Sacred Heart. Ininapin mang uling atin niyang devotion in sacred image at healing stampita ning Healing Heart of Jesus. Yan ang i-feature takening kwentuhan. Iting kwentuhan nitang pangagawa na ning image kasi niyang mag-decide ko after a year of discernment period, pekikwanan ko na paggawa ko may itong image na gamitan kay healing ministry. At ini commercially available kasi pesa jake. Kayang saup na ning sculptor, kong Eddie Miklat ning San Luis. At kay bating darang mo naman kanita, inang Eden, kapadan ng datang,
uling kanita, maningkay, may invite magiling mas, ako na manadalit ang maragol, pe pagawa na akong 3 feet. Malaki, Hindi yung adadala ko nung minsan po, tang magiling mas, kaya ang aliwang parokya, aliwang luwal. May yapan ko rin kanita, no, may mili ko ka rin dakala pictures. At ini nga pili ko kasi maka-background itang crucified Christ. Anong no, kening larawang iti, itang right side, inspirasyon na naman itang Jesuit pari na kaning ako nabalo lagyo Akasabi kaya mo king Mother Ignacia Healing Center niyang 2004 na mag-observe ko ka rin. Kaya ba't may sa pipakit na yung laptop na ang ganda nito nga na maki-extend yung right hand, Healing Jesus. Na ako naman balo, ini-impatron kitang last parokya ako. Anyang 2001, yung kaklase ko nga mong pitsityon, yung memuklat yung parokya. At that time, ding resettlement, Opo. Christological na rin titles, ding lagyo na rin parokya. Karen Santo, Marian, Christological na. Karen King Santa Lucia Resettlement, Christ the Divine Healer. Itang Jesuit pari, itang kitang pipakit na Healing Jesus siya lagyo. Maka-extend yung right hand. Opo. Nya ining right hand, baka tayo may buo itang image, Healing Jesus. At hindi niya kung lagyo, Healing Heart of Jesus. At mayapan tamo po kaniting kaurasan na niya po kasing mumunang ginawa kong healing prayer. Kanita pa pala, susulat na akong acrostic. At ining English healing prayer ning Healing Heart of Jesus entitled Bless and Heal Us. Mupin, ini po may gawaya, yung dated na niyang ma-approve kapiesta ng Santa Clara, 2004, August 11. Ni Hilobstat ni Mangubia, retired Monsignor Jose R. de la Cruz, STD, JCB, at imprimatur ng Archbishop Pasiano B. Aniceto, DD. Ngayon anyang September 8, may koronasyon. Ini kasi intention ko, bang pati ka rin aliwa, share ang Gangela Kapampangan. Opo. Pero niyang mismong koronasyon, yamong diksi paras. I invite ako kasi may healing mass kanita kim parokyano. Insidenta ni Piesta Dangini, Sacred Heart of Jesus in parokya. Kaya kalingwan kasi niyang ayagkat na akong mag-healing mass ka rin Kabayo-baywaning ka rin ang sound system, asira kaya. Literally. Kung balon mo kitang energy kareng gamat ko, anong nano. Sabi na kanako niyang kitang peace be with you kayang mass. Amo nga, Kapampangan tamo, tiya kagawang pangadi, healing prayer, Kapampangan. Anya itang English version ng healing prayer, Bless and Heal Us. Itang Kapampangan version, panalangin para king kapaldanan, pakayapan mo kami. At ngayon diniring featured tamong bagay pisasabihan, yung second image, yung Healing Heart of Jesus, dening istampita ng Healing Heart of Jesus, anong notin niyang healing prayer kayong English na minunang megawa, August 11. Ini namang Kapampangan, kaibat na din September 8, mapilang Aldo, gawa kayo ng Kapampangan na healing prayer, pakayapan mo kami, dated September 17, 2004. Ita naman ng anibersaryo ng parokya kanitang nukalan ko makadestino, Senyor Salvador Paris, September 17, 2004. So alas pareho lang mo, kitang bandang 2004 may buo, may gawa. At hanggang ngayon maragugong pagpasalamat at sana kalupan itang kwento ng Tita Madre, itang English version, uling ila Kapampangan. Yang sinend na at yung Pepa Pangadina at maragula bagay mi paldan niya itang tatang ng Sir Orly. At ngayon dakyan na ning kaya katamong kwentuhan, singit na itang healing prayer. Kakalaguran, agkatanda kayo po, panimuna ng Brother Jeff ining English version ng healing prayer, Bless and Heal Us. At ako naman kay ba't na punita itang Kapampangan prayer. Kasi ting aliwa, yakbalo, uling Kapampangan na siguro. Mas buride ka nuning gagamitan ng Kapampangan version, pakayapan mo kami. Nung wawan po tin pa pong healing prayer po ta, pero mayapan nyo po, idakil, mission pa, dating panalangin, amikud ta, 18 years ago, halos 18 years ago, anyang 2004. Agkatanda ko pong manahimik yung makoy pinandit, mayapan nyo pong ilapat ng gamat nyo, king salo, kitang apektadong dakin ng katawan nyo. At kaniti sana pong maulang kapiesta ng Sagradong Puso ng Yesus anong no at inyang debosyon ining larawan, maldang larawan ng Healing Heart of Jesus, pakayap ng Pusong Yesus, kaniting sanang kapiesta na ng Sagradong Puso, at doon taming grasyang pakayap.
nung nanuman ng panandaman tang sakit, o may kad, ding masakit, miyembro ng pamilya ka magkalaguran, ganakantala, at kaya kayungan pong avid viewers and listeners ng Kailan J, kaniting kabing yan, makanyan tamo makapaunang adwan ng grasyang pakayip ng Diyos, miyang pang lariting healing prayer, English version, Bless and Heal Us, panimunan ng Brother Jeff, at ako naman, ing Kapampangan version, panalangin para king kapaldanan, acrostic yan naman, pakayapan mo kami. Healing prayer. By expressing our deep faith before you, Lord, love us and forgive our unworthiness. Enlighten and direct our troubled minds. Strengthen and energize our vulnerable bodies. Sanctify and purify our restless spirits. Allow your healing energies to penetrate to our whole being. Nourish our minds, bodies, and spirits. Deliver us from evil and any kind of sickness. Hear our prayers and bestow your blessings upon us. Empower and inspire us in times of our weaknesses. Accept and encourage us in times of our woundedness. Lead and accompany us in times of our difficulties. Unconditionally may we also love and serve you. So be it through your healing heart. Amen. Healing heart of Jesus, have mercy on us. Panalangin para king kapaldanan, pakayapan mo kami. Pakayap ng pusong Jesus, king kang arapan, adon misa ing alangsawa mong kalingapan. Kakatok kami, king malam mong kapilubluban, at balikdan mo kami, king kaming kababan. Yampang miing kapurian at kapasalamatan, anting pamangilala, king kang katapatan. Pagkaluban mo keng kanawan at kapaldanan, aldot bengi, karing sakit ming panamdaman. Nasa misanang pakayapan mo kami naman. Manalangin kami kaya kang mitmong kapanayan, umekang makibat, agpangking kaya kang kaburian. King pamanantabi ng Mariang induming nuan, amidala king banwa kaladwat katawan, mi payabot sa kaya ka ingkekeng kayadonan, ikami man sana, tunay mo kaming panwanan, kapamilatana ning mayupaya mong lagyo. Amen. O pakayop ng pusong Jesus, pakaluluan mo kami. At ngayon po, pakiramdaman tala pa mo puring mapilan paganaka ating kantang Heart of Jesus, Meek and Mild by Himig Eswita, kayo po mama ko at magbalik kami. Pakamala na kakaluguran ka Kristo, ing banal na kapulungan Katolika, manatili ang matatag, ang gana king kasalungsungan, king saob ning pamagluwalo at pamanantabi daring matibe asyas ning kakatamong kasalpantayanan. Amen ni muna, king pamay palaganap ning mayo pabalita ning Gino de San Pedro, ampo i San Pablo, Apostol. Pupugayan talareting adwang apostol, uling miging maulalang talapatuto ng Jesus, kapamilatan ng karelang pamanaral, kasuywan, at pangamartir, at pagmasusyanta mo kambera, yung pamaging meto nga banal, pangkabilugan, at pangatayid king biyeda ring apostol, king kakatamong kasalpantayanan. Inyapin, ganakantala reting makatuking aldo, makarikil para karela. Ing Hunyo 26, kaniting banwa, ing 13 Domingo na ning karaniwan na panahon, yan naman ing awasan tamong Pontifical Work of St. Peter the Apostle or Sancti Petri o ing St. Peter the Apostle Sunday. Iti metong ing aldo pamigaganaka, pamamya kasopan, para king pangayubog, pamagaral, at pamamya suporta karing seminarista, para pari at religyoso king mabilog ayato. Kadwa, ing Hunyo 29, aldo Miyerkules, masyatamong gaganakan ing solemnidad dari San Pedro at San Pablo, Apostol, at adwantamo na sana isundura ing karelang pamamilatan king mabilog a banal a kapulungan Katolika, lalong-lalo na kaniting pinandit ning kasakitan.
Ingkay kayong pong Talasuyo, Florentino Galang Lavarias, ating radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya beyo kepu, king pamagmasusi, king Solemnidad da San Pedro at San Pablo Apostol. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest's most severe. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer. O heart of Jesus, hear. Make me, Jesus, wholly thine. Take this wayward heart of mine. Guide me through this world so drear. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer. O heart of Jesus, hear. When I draw my parting breath, when my eyes shall close in death, then sweet Jesus, be thou near. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer. O heart of Jesus, hear. O heart of Jesus, hear. po kining programang King Lagyo ng Jesus, King Radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At dintam tayong masanting nga kantang, Heart of Jesus, Meek and Mild by Himig Jesuita.
At bayo tayo sunduin programa tamo, palabasan tala pa mabuting mapila ng text messages at Facebook messages. Yun namin pa mo itong ating reflection mo naman eh. Sabi, may katiis. Oo. Okay. Pasa. May nabat siya po ini kay seminaran Renz Puno, yan. Ano po, kakaluguran o ini po yung kakong... Ami miss na niya yata eh. Nating mamangutang. Yung yakaya ami miss na. Pota liman eh. Siguro. Ka talaga. Ano po, bigla, sa istuyaya mo, na atis, sabi ko pin, kaya bigla ko sabi, na po atis. Pali ngayon na po, mig-chat siya po ka na ako, private message. Ano po, kakaluguran, ano po yung kakong reflection, kaniting may basang ebanghelyo. Ikita mong masala nung makananong ing may papastol, penentunay yung kayang metong at mawawalang tupa. Nung lawenta mo, o ba't pantunane pa, metong yamo karakalamitagan. Atin pang siya maapulot siya matupa, o 99. Kaya ni masala tayang akiting ginu, mayap ya, mapanintun niya at malugod. Makanyan kemo naman akakiting karanasan ko, kaniting milaba sa pilang bulan. May wala ko, may lili ko. Ate balong... kaya migwala mo naman. May wala mo. Kasi ketong prodigasan. Wow po. Yung may kuya, yan kay ba nang ikwait ang mana. May mana migwaldas yan Migwala may wala. Lang migwala yan naman. Nalineman. Lalo yung mga kaliliya mo. Okay, sabi na, may wala ko, may liliko. Ate balo nung nano yung daptan at gawan. Kabang lalakaran kay itang dala na ita, madalumdumya at makalungkot. Dapot king kakong pamaglakad, ko sukat isipan na king gulot ko, ating manintun ka na ako. Ating mamagasang akit na kung pasibayo. Ating tao mo naman tinok ng ban kanita mayakit ko. Salamat kaya. Uling pasibayo na kung kinawul at kinilig ka rin kayang pago. Baligtad sayang, kinawul ka ako. Wag kaya mailiya kailangan. Lukan siya kanyang kinila diyo. Bistaman mi kasala ko, hanapin mo. Dakala salamat among Ronnie. Dakala salamat king Diyos. Kalupan ning apong ginu. Yamong Ronnie, pentuna na ako naman at kinilig. Baliktad yung meninton ka na ako eh. Ing panagkat, na sana maulit itang pamagkamali. Uli mewa. Atin niya pong evidence. Pero, Sebred, na sana maulit itang kakong pangalili yan. Sir Jeff, yan yung kakong reflection. Yan. Ito po. Sebred, so yan Wala na, utang kaya ka. May basa Ngayon po, magampanantala naman po rin pamamasa ka rin pepadala yung greetings, petitions, sa ding intentions you. Antimurin po yung pakibat yung king kakatamong poll question para kaniting 4th episode ng Karen J's 8th season. Baka pa? Paitawali-wari MA nun. Tagalan natin yan namang reflection. Makasubaybayan naman kasi. Garagong in time zone tamo, alwa. Niya mo. Potaya ka Panahin tamo. Panahin tayo. Sige. Habang babasan tayo. Ini po yung kakatamong poll question para kaniting kwentuhan tamo. Naning karanasang milyari king bemo nung makananumeng ikit o tapakit ing sagradong puso ng Jesus kapamilitan na ning malasakit. Ora ni po, basan tano po, ding kakatamo pong Facebook messages. Ayun po, among. Iba't ya kang Helena S. Garcia, may pabingin po among ka, Brother Jeff. Kumusta na kayo po at karem pong kay Ellen J. At tamo, may pabingan po. Atintan naman pong tanggapang grasya. Pakiabi po among king prayers you, king mamiyang grasyang pakayap king lagyo ng Jesus, Di Maria Sumang, Rosita Donaber, Jovita Catalan, Noli Garcia, Noel Garcia, at kimalagong kapaldan na po di Alfredo Malyari Jr., Jinky Malyari, Rosemary Bautista, manyawad pong grasyang pakayap, king lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat among karing prayers you po kaya kami, mimingat kayo pong Brother Jeff kayang pamanuli po among. Menipan siya po ini kang Ma'am Ethel Pia, TGIF, kay Bat Heart, ing emoji. Magrasyang bengi po among kao, Brother Jeffrey M. Gomez. Dakal pong salamat, Ma'am Ethel Pia.
From Nes Gomez Ablan, healing prayers po for me and my mom, Erlinda Gomez, my brothers, Arnel Chel Fuentes Gomez, Nishiyama Aurora Zablan, Aurea Zablan, Susan Zablan, David Valcao Ingal, Evelyn Amoraucao, Pedro Gonzales, Santino Tumambing, and Andrea Elis Pangilinan. Thank you so much po among for your gift of healing, and rest assured of our prayers for you and your family. At kaya ka rin, Jep, may papangadita mo po. Mimingat po lalo na po king pamanuli po. Keep safe and healthy po, and God bless us all po. Nice shirts po among and Brother Jeffrey, your in Marian color po. Ngapin pa May nun, tiyempong pareho kayong makablo na. Emi po pi, sabi. Opo. May kataon na. Karagdagan po among kini kang Tita Agnes sa Gomez Zablan at punto na among kao. Lugod ko ring talaga king pamamiyang malasakit. Lugod tamong alang sawa. Masakit man o manawa. Pakatlo, king babiyatang importansya, magsaya at magpasensya. Kaya ba't po, sasabihan na pa po Ma'am Agnes, o Ate Agnes, itapin po, belated happy birthday po kang Seminaran Renz B. Puno. Advance happy birthday na rin. Next year. Sabi na rin, Happy World Day of Prayer for the Sanctification of Priests po among and to all the priests po. Menibat po kang Virna Balagtas Sental. A blessed good evening po among Ronnie Cao, Brother Jeff, King Lagyo ng Jesus. Pasibay po, complete healing kang ima ko, Virginia Balagtas, 10 kapatid ko, Aris Balagtas. Dakal pong salamat from Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Jefferson Centeno, good evening among Kao, Brother Jeff. Friday na naman po, tanggap na kinang pong grasyang pakayap. Parati yung kaya pong iabeking panalangin at para mabindisyon kami, aking pamanalangin nyo, kambeda po ring pamilya ko, asawa ko, Manalisa Centeno, anak ko'y Sian Centeno, makanyan manumunan po yung ima ko'y Pat Centeno. Bless ya rin po, at dinanne po ning apong ginungsikanan, pamikakatawan at ilawat king sakit. Manalig kami po, king Lagyo ng Jesus, Amen, from Apalit, Pampanga. Viva apong Iru, dakal pong salamat at mimingat po. Kapiestan na po kanya na. Viva apong Iru. 28, 29, 30. At doon yung piyestada ka rin. Pero 29 yung talaga yung piyesta. St. Peter and St. Paul. St. Peter and Paul. Ningasyas na ning Santa Iglesia Katonika. Okay. Maniban siya po ini kang Tita Lourdes sa Kinutsua. Maggrasang bengi po among Ronnie, Brother Jeff. TGIF na naman po at tanggap na naman pong grasang pakayap, King Lagyo ng Jesus. Healing prayer for me, for my heart problem, good health for my family, protection from any kind of virus and harm. Dakal pong salamat, mimingat po palagi at may papangadita mo po. God bless us all from Santa Monica, Paris, Minalin, Pampanga. From Brother Boyet Celso Mamukod, yung co-host ng among Just Layog, yung programang Usapang Biblia, balang Webis Neman. Nga na, magrasyang bengi po. Kamusta, Brother Boyet? At kamusta mo naman kang apong Jess? Napon yung kaya kayong Usapang Biblia. Kagulutan tala niyang Christmas party tama last year. Kamusta po? Minibat siya po ni kang Monica Pangilinan Kalas. Good evening po among Ronnie at Brother Jeff. Salamat po. Biyernes, makaramdam na kayo na naman po amano. Mamye, grasyang pakayap. Pakibless po pamilya ko, Kalas family, RJ, EJ, Nico, LA at MJ. Pakibless din po dara ko, Virginia Balagtas, na milakonangan po yung panamdaman na king katawana. Salamat po, ingat palagi po. God bless from Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Amelia Bonifacio, mayap at magrasyang bengi po among Ronnie, Kao and Brother Jeff. Pakyabe yuke pa po keng complete healing you. Lalo na po karing kapatid ko po kang Lola Dalia. Dakal pong salamat para tampong mipapangadi, king grasyang makakayap. Dakal pong salamat parati po at mimingat kayong king pamanuli yung among Ronnie at Brother Jeff. God bless you always. Many pa si po ni Tita Hilda del Rosario Madayag. Maya pabengi po, dakal pong salamat among Ronnie Cao king alang sawa yung healing prayers kay kamingan, lalo na king pamilya ko po. Among. Iyo, Sister Hilda yan. Apo. Lalo na kining kayang apo, Ivana Phyllis Madayag. Hindi ka pa po among. From Julieta Manalo, kandang baby, kapatid ng ima. Mayap at masaplatang bengi po among at Brother Jeff. Pasalamat ko pong maragul keng healing prayers you kaya kaming makiramdam at panyad kaya pong prayer in kay di ng pagwang bapang June, frozen shoulder,
King Lagyo ng Jesus. Amen. Minipat siya po ni kang Tita Agnes Evangelista Sarmiento. Mahipabengi among kao, Brother Jeffrey M. Gomez. Belated happy birthday, Seminaran Renz Puno Mendoza. Dakal pong salamat ginuking ibiyemong grasang pakayap kaya kami ngening kabengyan kening healing program King Lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat among karing pangadimong mamie grasang pakayap kaya kaming buong pamilya Aldo. Please continue praying for our everyday safety from all harm and sickness. In Jesus' name, Amen. From Vanji Salalila, pakipangadi po for complete healing, Celia Jacinto, Larcy Esguera, and Peregrina Esguera. Good evening po. Salamat po. Minipat sa po ni kang Ma'am Mini Nagit Panunso. May pabengi po among kao, Brother Jeff. Pasibayo po, abeyo kay po king healing prayers su ingka kong ima at ingka kong anak. Complete healing po karela. Naway mi pakayap ne po ima ko. Mila ko ne po sana mababaknal at makapangane ne po masalese. And healing prayers din po king kanakong buong pamilya, King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat among kawat, Brother Jeff. Parokya na pong Christ, the Divine Healer Paris. Thank you po. From Edith Guevara, karin mo naman King Santa Rosa Settlement, ning Christ, the Divine Healer Parish. Magrasyang bengi po among, Brother Jeff, kumusta na po? Pakiabi po yung pamilya mi, king prayers po, dakal pong salamat at mimingat po palagi. Menipat sa po ni ka, Ma'am Gloria Sabile. Magrasang oras po kaya kayong adwa among Ronit, Brother Jeff. More power po king programa yun, lalong darakal lading makarandam balang Biyernes. Mimingat po king pamanuli. Salamat po. From Cristel Relos, magrasyang bengi po. Menipat po kang Jeline Maniego. Kukuriyang talaga yung lunos at malasakit. Tutuya po among, ingburi na po sabyan talagang maulagaya po para kaya itang may bating. From Joy Vitales, tumatawag po ako na sana matulungan niyo po ako, yung kuya ko na nasa hospital po. Siya po ay may bukol sa lungs. Siya po ay tinanggalan na rin po siya ng tubig sa baga, Lord. May iniinda rin pong sakit sa tiyan kasi po may problem sa liver. Sila po ipabalik na po sa hospital. Sana Lord, gumaling na po siya. Karagdagan mo rin po ka Ma'am Jeline Maniego. Among maipabengi po kaya kayo at ka Brother Jeff. Pakiabi po rin po king prayers yung anak ko at manuyang. Sana king Lagyo ng Jesus. Pakayap. Mirina na lang kapaldanan. Iroan at mo atas. Among. From Lita, Porak, magrasyang bengi po among Ronnie Kaut. Pakiabi yung kay po king panalangin niyo. Salamat po. God bless us all po. Minipat po kang Let Rivera. Good evening po among kao. Among. From Montart Lapus, maya pa bengi po among at Brad Jeff, TGIF na naman po at milinan oras para makiramdam kay LNJ. Pasalamat kami pong maragul kaya kayo among kayong panayong kayabing pamilya kaya kayong healing prayer. Kakabiyusan mingan po yung pagsubok kadaratan kaya kami at pauli na po ning pangadiyo. Dakal pong blessing sa daratang kaya kami. Sana po din na kayo pa pong sikanan pamikakatawan ning mayupayang Ginoo para dakal kayo pa po asopan kalupami. Minipat po kang Marikita del Rosario. May pabengi po among Ronit, Brother Jeff. Tanggap na kayo na naman pong grasang pakayap. Salamat po. From Gloria Sabile, metong ka rin kanakong cousins. Kapatid ni Ma'am Lisa, Nasyon. Okay. At suya Engineer. kanyan Dubai. Wow. Pindala ning asawa na. Enjoy your bouquet. Wow, vacation. Pakiabi po king panalangin ininang Angelita Iko, ma-operaya po, JBL, breast cancer. Sana akabiyo sana ing pang-opera na. In Jesus' name, salamat po among. Okay. Minipati po kang Cynthia Castro. May pabengi po among at Brother Jeff. Magpasalamat ko po king answer prayer mi pamilya na may pigkalob na po ning Ginoo. Para king anak na may pasarya kid board exam bilang nurse. Atin pang surprise ken para promote ni anak ko Ken Obra na magpuri at magpasalamat po para King Lagyo ng Jesus. Amen. Ba't naman kang Angela Fabian? Good evening po. Kaya kayo among ka, Brother Jeff. Friday na naman po. At yun naman po yung paborito mi pong programang pakiramdaman at susubaybayan. Pasibay po among pakyabi yung kami karing panalangin niyo po. Lalo na po diapo ko, Mercy Magpayo at Rudy Magpayo from Pasig, Candaba. Dakal pong salamat among kapaningatan ngan po kaya katamo. Among bukod king mig-chat siya. O mig-message siya rin pala. Seminaran Renz Puno Mendoza. Inebas. Mga baka bayan eh. Uwa. Kaya kaya kalupa? Aline. Ati ka pa mo. Sige. Atin pa. Sige mo.
Una na ako. Una. Una na ako. O sige. Tama yan. From Regina Castro, magrasyang bing po among Brad Jeff, King Lagunang Jesus, abeyo ke po king prayers you, makapanaya ke kayo, aking panalangin at parati palagi kayo pong ilawot king sablang panganib, Ginoo among at Brad Jeff, makanyan din po king family ko, ako ami po sana, ako ang poring anak ko, lalo na po ya ako dinanak king kalakasan, akatawan ning Diyos, amayupaya, amen, salamat po, God bless. Sundo ko nila. Sige po among. From Jensen Bonifacio, from California, TGI po kaya katamungan, mahipat magrasyang bengi po among kaut Brother Jeff M. Gomez. Dakal pong salamat among karing pangadiyo po na mami grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. Pasibayo po among pakiabeyo ko po kambena ng pamilya ko for healing from all infirmities as well as protection from all sickness and harm. God bless you more always together with your family as well as Brother Jeff. Dakala salamat po. From Jane Canlas Larano, Mermana. A blessed good evening, among Ron Brother Jeff. TJF na naman po for Kaylen J. A night of healing grace. Thank you so much, among, for all the prayers being offered to us and answered prayer for our special intentions. Always keep safe and stay healthy po. King Laguna ng Jesus. Amen. From Virginia M. Ganya. Good evening po, among and Brother Jeff. Paki-adyo ko po king healing prayers yung King Laguna ng Jesus. Good health po kanakot ka rin pamilya at king kapatid kong Ilus Gopez at kang Alat Gemma Gomez. Ang Evelyn de Malanta for her complete healing. Thank you very much po. Karing daily prayers you. God bless po and keep safe. From Tita Miriam Flores, may oras po among and Brother Jeff. Dakal pong salamat, tanggap na kena naman pong grasyang pakayping Laguna ng Jesus. God bless po at mimingat ko po potang muli kayong adwang Brother Jeff. Atin niya pong twist. Unang mo ulit ang adwa, kay ba't taulime? Yari na ako. Yari na. Ini po, kang seminaran Renz, may big kaya pong message na po, bukod kitang big PM may pabegi po kakaluguran, makarandam king programa king Lagyo ng Jesus. Dakal salamat king pa mag-greet. At bigla ko nga missing short kumustahan before talong king topic tamo. Sayang makasadyay pa mo yung polo ko Kenny. Blue Kulay yan yun? namang blue. Ha ha ha. Agala maka-blue yan yan. Magpadala kang kaya seminar. Mi pareho tamo sana ana po. Dakala salamat po karing mga di ka na ako manibat pa kanita ang ganang yan eh. Makanyan mo naman karing sablang may kagana kaking kakong kebayta na niyang milabasan Miyerkules. Sir Jeb, salamat mo naman po karing milabasan na bulan. Kaya beda kayo king radyo. Makanya mo naman kang among Ronnie. Salamat among king pamanintun ka na ako. Ustong mababating ko. Salamat uling bistaman. Potang mawala yan pong magwala na yan. Party lang kaya niya. Party lang kaya. Wala ang pamagwala. Ano ka malak niya na ako. Anyway. Salamat uling bistaman dakal ko kakulangan. And kaman tinok ng ban kanita. Mi balik ko king kayapan. Salamat po king kaya kang malasakit. Lugod at pakalulo. Bumawi ko po, Padre, exclamation niya mo. Kapilan ko kaya makapakyabe, ha ha ha. Ano po? Ala pa yata niya. PS, postscript. Kukutan dyan naman din bats, delecto sing kukuri. Isaya ba mo? Kukuri? Okay. Kukuri. Kukuri. Si Map, may di na niya kabaldungan ngayon yan. Exclamation. Trending yung biglaing kukuri. Congratulations. Kudo, samong, galing mo. On the spot na lang giwaring 3 punto na. Mana ko talaga kaya ka. Ha ha ha. Ay tao. Laki. Salamat sa minaran, Renz. Pasibay po, dakala salamat ka rin hanggang may mag-message po at kaya kayong kakwentuhan kaniting kabing yan. Nung napansingan nyo po, in-integrate niya po nandun itang detang healing prayers, English version ng pong Kapampangan version, uling may feature na po kayong kwentuhan, then instampitan ng Healing Heart of Jesus anong nutin niyang adwang panalangin king English at Kapampangan. At maging panalangin niya naman po sana ining ikit kong dalit king banal na spiritu, metong yung tasesong, ang pong pamagat na Veni Creator Spiritus, ang budi ng sabihan, Come Creator Spirit. Sabi na po ng Wikipedia, Veni Creator Spiritus is a traditional Christian hymn believed to have been written by Rabanus Maurus, a 19th century German monk, teacher, and archbishop. When the original Latin text is used, it is normally sung in Gregorian chant.
It has been translated and paraphrased into several languages and adapted into many musical forms, often as a hymn for Pentecost or for other occasions that focus on the Holy Spirit. Mayapan nyo pong idake kay ning English version na puning kanta kasi kanyang Latin. Abang kanta mo mika idea at metong yang panalangin. Come, Holy Ghost, Creator, come from thy bright heavenly throne. Come, take possession of our souls and make them all thine own. Thou who art called the Paraclete, best gift of God above, the living spring, the living fire, sweet unction and true love. Thou who art sevenfold in thy grace, finger of God's right hand, his promise, teaching little ones to speak and understand. O guide our minds with thy blessed light, with love our hearts inflame, and with thy strength, which never decays, confirm our mortal frame. Far from us drive our deadly foe, through peace unto us bring, and through all perils lead us safe beneath thy sacred wing. Through thee may we the Father know, through thee the eternal Son, and thee the Spirit of them both, thrice blessed, three in one. In some instances, a doxology follows. All glory to the Father be with this co-equal Son, and same to thee a great Paraclete, while endless ages run. Amen. Ano dyan? Pasan mo itong galakantala naman. Apo. Ganakantala naman po at ipangadireng pamilya tamon pakamanan kimbiya kambera po ring papangadi kaya katamong anding hanggang manalbet makarandam kaniting programang King lang yun. Manahimik tamo po ngayon at pakiramdaman tayo at maging panalangin niyo ining tasesong Veni Creator Spiritus.
Pupurienda ka at pasalamatan malugod at mayupayang Diyos. At king paman ng tabi ng banal mong Espiritu, mididinan kaming pamikatagon banting upayang, misundong mibulalag, ing kayapan mo't kayo pa yan. At emi mo akakit, ing papakit mong malasakit, nunai kami mo naman, mididinan ng pamikatagon, ban makapagmalasakit. Nungaman natin kaming kanya-kanyang kayadonan para karing kaya kaming pansariling kapakanan at nung sakaling atin mang panamdamang sakit, mayapan mo o Diyos, ing ipagkaloob mo naman sana, karing kaya kaming pamilya, kamag-anak at kakaluguran, at maging karing aliwang masakit, ing grasya mong pakayap. Pangadimila o Diyos, ding miyembro, king pamilyami ang masakit, at sana pagkaloob mo, ing grasyang makaparikil balang mipaldan at kumayap. Pangadiya, ining masakit adara, idang waning wanita Gina David, inimang bayo, Evelyn Amuraw Kaw, at metong karining pisan o kausins, Ival Kaw Ingal. Mangintulid po sana, ibiya mo yung grasya mo naman pati na karing aliwa, tao laman Pangasinan, mapalyaring eman makapagbiyahi, dapat by proxy through the santiling, payabot mo kang Lilyat Tabayoyong, metong stomach cancer stage 4 patient, karin king Pangasinan. Mayap ka't mayupaya o Diyos, kaya ka lang imposible. Panwanan mo kami, at papagbanal meeting kabing yan, baniting healing program magking lagyo ng Yesus. Nula pa man ka rin ding balang metong, karing pakamalang avid viewers and listeners din KLNJ, kami din kanya-kanyang pamilya, tanggap bendisyon na makaparikil, ban mipaldan at kumayap, lalo na rin masakit, uli na ng COVID-19, mabilog ayato. Tayo lalamiting kapag nasan miking maipong kaburian o Diyos, at ibiyaming grasya mong pakayap, kaniting kapag masusyana, ning maulang katiyasan ng sagradong puso ng Yesus. Pakayapan mo kami, dinan mo kaming kapaldanan, king lagyo ng Yesus. Amen. Labing adwang Jesus, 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 Jesus. Patuloy ng San Fernando, Ipanalangin mo kami. patuloy ng San Gabriel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami. San Ezekiel Moreno, Ipanalangin mo San kami. Padre Pio, Ipanalangin mo kami. San Camillus de Lelis, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo Birhen kami. ng Fatima, Ipanalangin mo kami. Birhen del Carmen, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señora del Pilar, Ipanalangin mo kami. Birhen Mater Dolorosa, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Pakaluluwan mo kami. Kristong Dibinong Talapakayap, Pakaluluwan mo kami. Sagradong Puso ng Jesus, Pakaluluwan mo o kami. pakayap ng pusong Jesus, Pakaluluwan mo kami. Katlong Jesus, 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 Jesus. Jesus. King Lagyo ng Jesus, dinan mo kaming kapal ng Diyos at pakayapang lubos. King Lagyo ng Jesus, ipagkaluming grasya ban, kaya daw na pamangailangan mi, umeng mi pakibatan. King Lagyo ng Jesus, parati mi sanang akit, ingke kang malasakit, at di kami man sana, ako amiting apakit. Ingginuman tabi ya kaya kayo, At kaya ka andimuran. at bendisyon na kayo, ning malugod at mayupayang Diyos, ing ipa ating anak ating banal na Espiritu. Amen. Amen. Dakal na salamat. At misan pa, kaniting kabing yan, may mayang pamikatago ng Diyos ban kanita, kitang masala, manigo braya, ing banal na Espiritu. Ako po, konkreto po kasi, peparanas ng ining kabing yan, aning apong Gino na sabi ko first time kong gewa na on the spot na retang 3 punto at pesaw ko ang Brother Jeff anya makanyang pepag-share ban kanita may ka-oras kong mabuo la retang 3 punto ko kasi bala mo happy bata na alatang 3 Ayun. punto ngining kabeng yan Opo.
At sana sundo tamo po yung pamanalangin at ing Diyos ay naman po nanuita. Nakatamo pabustan, muling kaburihan ng mipakayap tamo. At mayapan tamo pong manigobra, tamo naman at king sap ng Espiritu, agawa tamong gusto. Itaning madalas kong pabakalayamanod po ang mangumpil ko. Sukat ng gawa ng gusto, king sap ng Espiritu. At nandin, may patutuanan na balo ko king sap ng Espiritu, ating kong gewang gusto. Panalangin tala mo, ditak-ditak, makay, manong pano ding bagi bayo, mapin. alam po ding may alal pa si bayo, hanapin. June 30, pero di nga alam, may gumbisa na lang menon pa. O ita, so sana, tuparanday itang karelang kaya, di ba, na the same time itang mandato da. Muna kin Diyos, ang napipagkalog karela na upaya na para pastulan na itang hanapin. Wala mo itang mababating itang pantunan dala. Alam mo kitang personal dang interes sa dapin. Ito po, di ba pong iro? Ako pa salamat po rin anyang 18 years ago niyang paggawa king Sacred Image ng Healing Heart of Jesus. Actually, pinari over kaya nga di kaya kantay ikong Eddie Miklat king San Luis. At balo ko ginamit niya namang kasangkapan para maluntoyin ng itsura ng inining Healing Heart of Jesus. At pasalamat ko rin bisang pabanggit. After 18 years kasi, may reencarna. May pinturang pasibayo. May kaya pamuadala, pero atin niya kasing kasabing mag-encarna. After 18 years, ma-encarna yung malnang larawan ng pakayap ng pusong Jesus. At siyempre, nanyaring bisang pabanggit, ang metong kakalaguran, malambat ng panahon, nanyapin ating pamye istampita, naman kasi pa misali or pa limos, pamye lamo, kabang ating kopya, sana ingatan ng apong Ginoo, sana managumpeya naman, nung nanaman ng kayang pigagap at pamalaking biye, at makanyan mo naman kanta na ing kapaldanan, niya kasi misan, manyang mig-offer yung karenit, may bless la, maswira pakiramdam, anyang kaibat ng may bless, kabalik na king luklukan, biglayang masalese pakiramdam. Sana panwana na kapaning apong Ginoo, nakal ka pa sana asopan, kawangis ting pamanyaw mo, king pamakisametong kareting pamamye mo, kareting stampitan ng Healing Heart of Jesus at dakal lang may susopan, karetang mididinan kaniti. Madalas ko kasing paganak, Brother Jeff, po tang mamaya ko rin ilapat diya kang salo, kaya tang affected area ng katawan. Say, ang personal prayer, ulot niyang pangadigulot, ay ba't padagdag ko niya mo itang 12 times Jesus, at kay ba't Healing Heart of Jesus, mercy on us. Then, manatili ding tukupan kayang salo, kaya tang affected area. Possibility mo, po tating lungob energy, mapali, marimla, ditak kuryente, paborendang mag-subside. Nang kaya kasi tumindi itang energy, nang kaya lumipat kaya nga lumang part ng katawan. Yung nga pong ganoon naman mamaralan niya at balo na yung kaya katang pamangailangan, balo na naman yung grasyang sukat ng ipagkaluban kanita. May paldantat kumayap. Dakal salamat. Dakal pong kayabi kasama itong at karelaman manigo Brian Ban Espiritu man kanito. Midi ng kaganapan ng kapag nasaning apong Ginoo kapamilatanan ng pamakiraki ako king mission ng Diyos king kayang pamipakayap karing masakit. At siyempre mission pang pasalamat kiniking radyo ng Archdiocese. Pila namong aldo kanya next month 2 years tana. Adwaning banwa. Mawapin. Sana sundo na katamo pang patnubayan ng Ban Espiritu ban kanito. Balang Biyernes, gangning kay magras mo. Ang ating kwentong api pagkwentuan at abiyabi makantatamong akit no kananya manigobring Ban Espiritu na kining season 8 next episode season 5 ako ba nano naman kiyatang pagkwentuan pero sana mamiyang kwento yung apong Ginoo at kayong balang kwento kita mo sana yung kayang malasakit papakit na at sana akwata mo namang ipakit. Yako sabi na mo itang stampita, malambat ko na pong lagi kaya po sabihin ka nga mong anyang youth ministry, anyang kay youth ministry pa binyo na nga mong at yako po linaminate kaya, palaminate kaya po yan. Hanggang yan po siya pa king kakumbag. Tutupoy ta ka mo na nga mong padse ating kumpanan daman itang sabihan na kaya may mo itang affected kaya mo eventually with God's grace kaya po mag-subside itang nanong panan daman mo. Ako tutupoy ta, patatuanan ko na kaya po. Kaya pinmeting nga karing milala ko king bag ko.
Kaya king wallet kasi king wallet na minsan uling para ko ng bagya. Yan, ang choking bag ko po talaga yun. Kaya pa siya pidala-dala kaya po. O ito po, may labas na naman po yung oras ng kakatamang kwentuhan, kaniting kabingyan, kaniting 4th episode ng KLNJ's 8th season. Kinakanta mo pong parati at kakalingwan nung makanano nakatamang kaluguran ng Diyos. Agyang magkulang tamo at magkamali, manatili pa mo rin yung lugod na kikatamo ng Diyos. Inya kapilan man nakatamo po bustang mi paimburisan. Yako po Brother Jeffrey M. Gomez, ang kaya kayong kakaluguran Kenny KLNJ. Mamo na kepo at pasalamat kaya kayo. At ako naman po yamong Ronnie David, kawing kura para ko ning parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas, Pampanga, ting kakaluguran yung manalain para kaya kayo masakit, amaniga pong kamtan yung malagwang kapaldadan ba na kong lubos pakayapan ng Diyos, kapamilatanan niting kaya katanghiling program making lagyo ng Yesus, maging dalan sana yung debusyon tamo king sagradong puso ng Yesus, banakit tamo yung papakit ng malasakit ng Diyos, lalo na po tang masakit tamo at magkakasakit yung biye, pauling arapan tamong kapag subukan. At sana, akwa tamo naman pong apakit yung malasakit ng ating aliwang masakit at magkakasakit yung biye, kapamilyaya man, kamag-anak, kakaluguran, o yang etala na balang. Bakalan tayo po, ing metong masanting ng paganakan ng kakatamong programang King Lagyo ng Yesus, kaniting 4th episode ng Season 8 ng KLNJ, sukat ng magmalasakit, bansagradong puso, pakit. Abayan nyo kami pong pasibayo kayong tutuking episode. Good night po kaya kayong kakaluguran at God bless po kaya kongan. Dakal po salamat. God bless.